Qari ta' kliem. Set 6.3 b. Fis-set 6.3 se naqraw kliem b'żewġ sillabi. Fin-nofs se jkollhom żewġ konsonanti li huma bħal xulxin, fejn konsonanta tmur mal-ewwel sillaba u l-konsonanta l-oħra tmur mat-tieni sillaba. Kliem bħal pereżempju żammew, ħallew. Issa jien se ngħinkom billi naqra s-sillabi u intom taqraw il-kelma. Mexxew, mexxew. Għattew, għattew. Mazzun, mazzun. Geddum, geddum. Qattus, qattus. Saħħar, saħħar. Saffew, saffew. Kappar, kappar. Tajjar, tajjar. Saffar, saffar. Issa se taraw l-istess kliem li kellna, iżda se taqrawhom waħedkom. Wasal il-ħin biex naqraw is-sentenzi. Wara kull sentenza se tidher stampa biex tkunu tistgħu tifhmu aħjar. Il-kelb gerrem siq is-siġġu tal-injam. Ġorġa rabbiet żiemel iswed u debba bajda. Is-saħħar biddel lit-tifel f'kokka tassew kbira. Il-barrin ġrew wara n-nies fit-toroq ta' belt fi Spanja. L-għalliem ħabbat mal-bieb u fetaħlu mat-tew. Zakkew għamel il-geddum għax ħareġ tellif. Grazzi ħafna.